Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne aki na Bos di Boneiru. Awe ta djarason dia 23 di oktober kaminda nos ta parti siman na dos awe. Awe ta dia di komparaton ta sinta den balkon ta laba su kason pe haña djarason. Boris konta? Boris ta ei, Boris ta ei. Boris ta contento di su alma pasobra ayera Real Madrid en grande den Champions League un bia mas. Saludo tambe pa Erika Mercera. Awe nos ta tin Feliciano be. Hopi dia mi mira Feliciano den studio. Awe si e ta ta den studio aki. No sa ke el a bin hasi. Pasobra nos ta tende kon nan ta drei un rond rato riba kosnan ku tin ku sosode. Kon ta para ku nos studio nobo? E ta bayendo. Ah, nos a kai den delay, no? Ah, sa ta kos ku por pasa. Nos ta den un delay pa nos por presentá un studio tremendo ku tur su kosnan den dje manera mester ta pa asina nos por presentá tur e programanan na un nivel apsetabel pa tur hende. Ata Feliciano aki, Feliciano piloto! E úniko piloto ku tin avion. E tin radio si. Pero ta nase. Si. Bosnan si no. No, no, ami ta piloto, mi ta kapitan. Bira si ta bira no tin ku bira. Nan mester kuidou tambe. Si. Chona, nos ta, e e interesante, tabata tin reunion di FFB djasabre. Tur esei ta tin? Si, reunion, un reunion yamá pa Estre, no, Estrella no, pa Uruguay Titans i tambe ekipo di Juventus. Nos a comprende e reunion a bay den bon ambiente. Djis ki rato nos ta wak nos ta haña contacto cu Luti Valentin. Laga e splica nos con a bay cu e reunion ey den bon ambiente. Y tin un fecha buta pa campeonato cuminsa. Tin un fecha buta ey, pero nos ta warda ki rato nos yama Luti, nos ta papia cune. Tur cos tambe ta cla tambe pa Copa Lito bay cuminsa. Den dianan aki, laga nos wak ku ta e siman aki mes Copa Lito tambe ta kuminsá. So nos haña bastante informashon pa loke ta trata Copa Lito. Copa Lito ta programá pa kuminsá, esaki ta e Copa Lito di binti 24, 2025. E seizoen ai ku Copa Lito ta bai kuminsá. E ta kuminsá dia 26 di Oktober na vèlt di ATC òf ta waram ratu ta koko ta den kaba e koki ta ta? Kon palito ta ta den kaba òf ta sekshon nobo esaki ta? Sea ta prome bia ku mi ta mira e skema aki. Ok en todo kaso tin weganan di bala di Kopa Lito na vèlt di ATC dia 26 na vèlt di Leon Flores tambe tin i tambe na vèlt di Rudy Boezem. I vèlt Antonio Trinidad. Ke manda tur e we e e terenonan ta bai tin wega dia 27 oktober tambe tin wega dia 27 oktober ta djadumingu o djasabra? 26 ta ki dia? 26 ta djasabra? Si, anto e 27 ta djadumingu e ora ei. Tambe tin wega na vèlt Elion Flores. I tambe tin wega na vèlt Antonio Trinidad. Nos ta bai wak, nos por kòmbersá mas ta mas serka ku hendenan ku ta organisá e rayanan aki. Ku ta raya ta nan por duna nos mas informashon pa loke ta trata Kopa dia di Kopa Lito ku tambe ta den su full swing. Anto bin bek bin riba baseball tournament. Tin un schedule planea aki di ku ta tuma luga na Bahamas, the Sexy Caribbean Baseball Cup Bahamas. Anto nos a comprende ku aki dena nos amigu yu di keme Soliano nan, Eric Soliano. Ta forma parti di e selekshon di Kòrsou pa hunga na e tournament schedule aki. Boneiru si no ta partisipá ainda pero e meta ta si pa un dia Boneiru su beisbòl tambe partisipá den e tipo di torneonan di Karibe asina aki. Interesante ta bai tin ekiponan di Cuba, Sint Maarten, Kòrsou, Repúblika Dominikana, Virgin Islands, Bahama asina ei tur e teamnan ku ta partisipá na e. Tournament e ta kuminsá dia awe, e ta ranka sali, e ta terminá dia 28 di òktober. Esei ta e beisbòl tournament. Nos tin un bonoriano sigur ku ta partisipá. No, lo tin mas bonoriano, pero esun konosí ta yu di Eric Soliano, esun ku ta picha. Por sierto, nan lo ta tin hopi gana pa e yu di Eric Soliano picha pa selekshon di Boneiru den e kompetensia di. E Kingdom Series ku mester tuma lugá na Aruba fin di luna aki i nan ta ke pa e yu di Cerilio, ta Cerilio Soliano picha pa e selekshon di Bonaire. Intenshonnan tabata ta, pero el a skohe e ta e ta e ta bai picha pa e selekshon di Kòrsou. I sin duda klaro el a hunga un beisbòl na un nivel haltu. Boneiru ta awor Boneiru a kuminsá drei ku e BAA. Anto di mes e lo ke picha tòg den un selekshon kaminda ya tin un trayektoria kaba. Pero ta nada no! Nos muchanan di Boneiru di selekshon di AA no ku nos ta kontra no, nada kontra. Nos no tin nada kontra. Eric Soliano si bo ta tende mi papia nos no tin nada kontra ku e yu a skohe pa picha pa selekshon di Kòrsou. E ta representando selekshon di Kòrsou na diferente torneonan na otro lugánan ku tur esaki. Hopi mes na Bahamas e ta un dje pichanan bon. Anto nos no tin nada kontra ku el a bai e ta bai picha pa selekshon di Kòrsou. Laga e bai picha pa selekshon di Kòrsou bo no batiel e. Dale i dale oron laga e siña respetá e próksimo evento ku tin ku Boneiru lo ta den, e lo skohe pa picha pa Boneiru. Si esei ta posibel tòg? Por tòg? Eric Soliano por tòg? Ke men di una bes ku e e por skohe pa picha pa Boneiru den futuro tòg? Si yega asina leu. Esei ta e situashon. Ora bon, nos no ta kontra paso lo bai picha pa Kòrsou. Bo sa como de loke nos tin na Boneiru ki, ai nos ta bon pa bai guera ku nan na Kòrsou, dal Kòrsou, dal Aruba, dal Hulanda tambe, anto laga nan siña respetá Boneiru tambe ku Boneiru tambe ta konta. Esei ta den parti di beisbòlnan ku tin tur kos pendiente pa Djabièrnè tambe ranka sali e World Series di beisbòl di Liga Grandi, Yankees kontra Dodgers, respektivonan ta grandi. Den mi ta kere mañan nos kolega Ray Finis lo sigui elaborá mas largu riba henter e historia di Dodgers i tambe Yankees den Serie Mundial. Dos trapukonan di mil aña. Di hopi tempu, hopi fanátiko rònt mundu di e dos ekiponan aki. Mientrastanto nos ta chèk ku Boris, wak e pone nos amigu Luti Balentin na liña pa nos por kòmbersá un ratu kuné rondó di e reunion ku tabata tin di nos di futbòl ku a wòrdu yamá pa Juventus i tambe ekipo di Uruguay Titans. I pa nos wak kiko a sali for di e reunion aki tambe. Nos tin, nos ta hañando kontakto ku Luti. Esunnan ku ta den banda di Luti ku sa bisa Luti nos ta tumando kontakto kuné. Asina e laga nos skucha di presidente mes kon a bai ku e reunionnan i kiko nos por verwagt pa loke ta trata kampionato di futbòl di Boneiru binti 24 2025 tur hende ke ta pendiente pa wega e bala kuminsá nan ke mira bala drei i bisa Rose ke mira bala drei pero hende ta bai stadion ami ta un komi ke sa kon a para ku e artikulo ta kon yama e artikulo kiko artikulo ta ta mi a lubida 45 insiso ha kon a para ku e kambionan ku mester tin Pa ku e artíkulo ei ku tur òf ku tur e timnan a disidí ku nan ta bai guera ku e artíkulo mané ke ta pasobra no tin nada pa kambia den dje pasobra e ta faboresé nan tur e ta faboresé nan tur nos wak ku nos ta hañando luti nos ta purba wak ku nos ta haña luti asi shownan pa mi sigui mientras tanto nos ta haña luti? Ok bon aki rato nos ta rifa karchi di barbecue tambe di SV Estrella prepará. Nos tin Luti, señor Luti Balentin, presidente di FFB na liña. Felis atardi. Kon kos ta bisa? Bon, basta bon to. Salud ta basta bon, pero mi ta ei. Ok, Luti, m'a tribi di dal bo un call yama bo asina aki pasobra tabata tin un reunion di FFB djaluna. Anto nos a comprende cu e reunion a bay den un bon ambiente y a yega na algun palabracionnan. Ki bo por conta nos di esaki? Si, e reunion bay den bon ambiente, nos a yega na algun palabracion cu djaluna lo bay tin un reunion y pa camin cu e nos lo atende e puntonan cu mester worde atende, anto pa tur cos por cuminsa. Na e fecha ku nan pone tambe di ki dia nan. Ta asina ta ku a buta un fecha pa dia nuebe di novèmber? No, esei ta con tentativa binte di alto, pero no, mi ta kere pa cuminsa, pa cuminsa dia nuebe ta djasabra. Cuminsa dia nuebe ta djasabra. Pero dianan ta bai atende pa wak ora ki dia ta un bon fecha pa e campeonato cuminsa, anto pa nos bai mane un ranca te final. Un ranca te final. E lemi ta bai conta aña ke trobe anto. E ta programa pa bai dos buelta e biaha aki of e ta keda mantene na un buelta? No, e ta bai un buelta so. E ta e ta dificil pa bo bai hunga dos buelta ku ora bo tin hopi ekipo asina ke bo tin ku hunga hopi wega ora. Sí, pero aya for na nos ta mira paisnan ku binti ekipo ta hungando buelta dos buelta normal. Ki ta e motibu ku nos no por hunga dos buelta? Pa motibu di hopi ekipo? Sí, pa hopi ekipo, nan tin hopi ekipo, tin hopi stadion, kada stadion ta hunga na kada tim ta hunga na nan stadion. Sa komprende? Esei ta e diferensia, no ka tin bala ponga anytime paso nan stadion. Pero, pero Luti, si nos wak bon, ora nos hunga weganan di Concacaf, por ehempel Nation League hunga na Boneiru mes, bo nan ta programa dos wega den stadion. Anto esei no ta posibel tambe ku nos por programa dos wega manera weekend, riba djabièrnè ku djadumingu asina, dos wega den stadion na Kòrsou. Kòrsou tambe tin kasi mesun tantu ekipo ku nos. Nan no tin futbòl awor aki, pero ora ku nan tin futbòl nan tambe ta drei nan kampeonato ku dos wega riba un anochi. Trankil. I si mi ta ke hasta mi por kom mi sa ku ta tin riba djadumingu por ehempel tabata tin hasta tres wega riba un anochi, riba un dia. Bon, nos ta papia fácil. Animal bo nos por bo tin ku kòrda ku ta seis òf ocho rèf lo tin. Ah, ok, e problema ta rèf e ora ei. E problema no ta stadion. No, wak, e stadion nos tin yeu aki ku bunga, pero tin otro kon nan randvoorwaarden ku tin wak. Pero esun ku mi a bisa di pafó ei, ke men di kada club, ke men di bo bonga manera un dies wega riba e mesun dia. Paso un a hunga, laga mi kono na Spaña, ke men di bo un wega. No, esei nos ta komprondé, nos ta komprondé. Kada team tin nan stadion. Anto bo ta hunga manera dies wega, un ta hunga na na Barcelona, otro ta hunga na Real Madrid. Sí, pero einan nos ta papia di ciudadnan, nan ta hunga den ciudadnan grandi. Bo comprende, sí. Nos ta pequeños mes, tin bia, tin bia nos ta lubida cu na Boneiru nos ta biba. Men tin tan cos chikito asina ki nos ta, cu no re, cu tur nos, nos problemanan cu nos tin, cu nos tin cu soluciona den e chikito cu nos tin. Ok, anto e parti di e reglanan, ki ki adaptacion lo bay tin pa cu e reglanan? Vooral esun esun cu a trece hopi polemica campeonato pasa. Mi ta mi ta studia nos di FB, nos traha regla, mi ta sa ki ta regla, pero den den e regla ta bisa bo, ta es mi zapato ta primi, tambe ta primi. Ami tin cu bisa den e regla aki, mi tin cu adapte, esey ta esey ta nos regla ta bisa cu e teamnan. Pero como nunca nan ta hacié, nos di FFA ta bolbe manda proposicion anto pa nan bay aproba. Ok. Bo a comprende? Pero esey ta na nan cu nan aprob'é. Ke men tin tin cierto cambionan den e reglanan ta keda n'e teamnan cu nan ta aprob'é. Si, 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 ta keda n'e teamnan cu nan aprob'é. Esey ta esey e regla ta bisa. Ta nan tin cu aprob'é. Otro pregunta cu mi tin pa bo ta esaki ta semper ta bin dilanti no. Con con ta campeonato cuminsa con ta ke situacion financiero di FFB? Nos situacion financiero ta bon, primer di nos no tin ningun problema, nos ta cana segun e reglanan, nos ta di FFB nunca lo tin problema, dia FFB su problema tabata 12 aña pasa financiero. FFB no debe niun hende. Men di, Nos a paga debenan bieu. Men di, Ku tin un FFA sano ku ponga futbòl, ku bo ta mira selekshonnan ta sali bai tin kamin, tur kaminda. E FFA esaki ta FFA nobo i nos tur kosnan ta up to date. Paso mi a sa tin biaha ainda ta bisa bo ta haña fòndo, e fòndonan ei kada un ta bin ku e kuenta di e lugá ku ta mant'é. Anto esakinan bo hasi kuné. Bo duna cuenta di esakinan. Ok, en di parte FFB, ke aporte tin pa tur e ekiponan? FFB tin un bista kon e situacion financiero ta di tur su miembronan? Bon, nos no sa, no ta duna, esei tambe ta den regla, ke men nunca tin ku duna cuenta na FFB, pero nunca mi mira niun club duna cuenta, pero nos di. Pero FFB a exigi esei di nan? E ta den regla toch? Ora mi tin sea sigui, ora tin regla wak. Ta dos cos ki mi a no tin problema. Bo tin derecho, bo tin obligacion. Si mi ora ta exigi derecho, bo tin cu cumpli cu bo obligacion tambe. Ja. Pero esei ta nos problema, pero ta no pa nos e ta problema paso nos no ta wòri mes ke esei, nos tin ku sòru pa nos si kumpli ku nos obligashon i esei nos ta hasi i esei nos ta hasiendo ketu bai. Men di laster ki tambe bo por a mira ku den e kuadro di tòg ku nos por wak kiko nos por hasi pa ekiponan, ke men di pasobra enkele ku no tin mag hasi e sènnan ku ta hema di Concacaf no tin mag besteed nan pa club, esei ta nan regla. Pero tòg nos a anzèl un tiki ora ku nos a buska bala pa mira ku tur ekipo haña bala, ke men di ku nan por kuminsá train pasobra tur ekipo tin bala. Ok, m'a bira m'a mira esei tambe bèrdat manera pa kai kai bala manera ta pagara di bala ta tin. Awel, nos ta zorg p'esei ku men di pa ekiponan tin un alivio i ora ora nan sponsors den nan bala nos tin. Ya, ok, nan por konsentrá riba otro kosnan tambe. Luti, tòg mi ke puntra bo riba e parti di tabata tin papia, palabrashonnan òf kòmbersashonnan ku ta ta bai over di Tòg pa a yega na dos liga. Kon a esei a kai na awa? No, no, e komo no kai ketu bai, pero atrobe ta mesun problema, e problema di refri i e klokala ku tin rònt di dje. Ki men di bo no bai kuis un kos pa bai para na mitá. Esei nos ta trahando riba dje, nos ta traha Riba e lokualnan ku tin e randvoorwaarden ora nan ta bisa, anto na momento ku esainan ta kla, bo bisa aki, awor mi por kuminsa kuné, pasobra awor aki manera ta bisa nos ta kuminsa te final. Awor e kampeonato di veterano, por ehèmpel sinkuenta plus, trinta i sinku plus. E kampeonato di sinkuenta plus tin un komishon ku ta atendé, anto ta e komishon i ta atendé, anto nan ta aserka nos pa nos duna nos aporte na lei. Ok. Luti, nos a keda te aki nan en espera pa wak djaluna nos a komprendé? Ta bai tin reunion otro be? Sí, djaluna tin reunion. Nos ta bai wak ta bai sali for dje reunion anto ki dia lo tin un fecha stipulá pa kampeonato kuminsá definitivamente. Konta ke premionan e aña ku ta binki pa e hungadornan? Nos ta bai tene kuenta ku esei nan e premio ke men di manera ku nan ta na nos alkanse pa nos por duna premio tambe na hungadornan. Saludo di Ibis en Rose pa bo. Te ki rato. Kende Ibi wa mi? Ami. Te ki rato. Ve ki Ibi ta yama. Pasobra el a scucha. Ibi a scucha. Saludo pa Alipio Gulu tambe. Alipio, nos a haña Luti aki. Nos a combersa cune. Mi ta spera cu Alipio nan tambe ta hopi contento cu e reunion. So ta nan yama e reunion. Nan cu Uruguay yama e reunion. Anto nos ta spera cu tur cos lo tabata. Lo a bai bon den reunion y satisfecho pa Juventus y tambe como y pa Uruguay y naturalmente e otro equiponan pendiente campeonato. Cuando para Boris? Nos ta ey, nos ta ey den campeonato of nos tin cu warda un rato mas den campeonato? Por si. Cuminsa, nos tin cuminsa mobilisa si, nos tin cuminsa mobilisa cu e parti ey pa nos ta cla trempan pa nos ranca, pa nos sali un ranca te final. E lema ta ei, amo, FB ku e tene duro òf Luther ku e tene masha duro mes, ku nos kampionato ta bai se kuminsá, anto ora ku e kuminsá ta un ranká te final ku tur kos in place, reglanan in place, premionan in place, e e tur ekipo bon ekipá ku nan materialnan, ayayay mi ta spera. Ku e parti di di finansiero tambe bon reglá tur hende kontentu ku lokual ku tin Ruth di no tin debe Ibi Serou sa tende Ibi ta skucha Ibi bo ta skuchando Luti Balendin di no tin debe nan a paga debe bieu paga debe djawor plus nan paga e debe nan ku tin ku bin otro aña tambe nan a paga nan tur kos pasobra nan ta bon organisá nan tin tur kos bon en place esei ta. Loke ta trata FFB ku su reunion i tambe ku su kampionato ku tur ekiponan ku tur kaña hopi bala, bala ki bala e kai bala. Bo a mira nan? Bo a mira nan Boris? Mi ta nos ta tin bai buska un kai bala pa nos pa nos tin den nos studio aki no. Diga mi a Luti ora ta bin ki ban bin ku dos tres bala pa nos buta ora nos tin programa di deporte kinana paso. Ma tende ta hoi bala, container di bala, pagarna di bala. Amo ta masha hopi bala me tur tin mai. No bin yora bisa ku bo sta haña bala. Trinta bala tur ekipo haña. 30 bala tur ekipo haña. Nan suave. Tin diesun ekipo. Diesun bia 30 ta kuantu? Treshen, treshen i trinta no? Si, shen i trinta. Diesun ekipo, 30 bala. Hm, amo. Ta hopi bala tin. Anto sin konta esunnan ku FFB tin tambe por usa den kampionato di e muchanan, di e e e e seniornan tambe. Asina, anto mi ta kere ora veterano kuminsá tambe tin bala pa nan. Òf no, Luti? Tin bala pa nan tambe. Shownan, nos sigui. Di rato nos ta rifa un karchi pa e tremendo barbecue di SV Estrellas ku ta tuma lugar dia tres di november. Barbecue kaminda bo ta haña. Lain bisti mi bril pa mi mira ta ki kuminda tin. Mira ke nos dal e bril aki. E karchi kosta diesinku dòler. Bo por buska esei kendenan di Estrellas. E ta bai tuma lugar riba e parkeerplaats di Obersi Electronics dia tres di november, diesinku dòler so. E rige ta konsistí di galiña, pork chop, ribs, aros, salada di kolo i tambe bo ta haña un drinks. Nos ta tin un ganadó kaba ku ta Duva, no? Bo tin e karchi? Ala bin busk'é? Ah, Duva bin buska su karchi kaba ke men su barika ta yen pa dia tres di november, hòm. Sí, Ney. Nos tin un yamada ta drenta, nos wak e yamada ta bai drenta, nos ta skucha e yamada, despues nos ta bin ku e pregunta wak ku nos hendenan por gana un karchi pa nan bai kome dia tres. Tremendo barbecue di SV Estrella. Yamada bo ta den aire, felis atardi. Felis atardi, Reni. Sí. Bo ta na bo oyentenan ku piskech aki nan. Piskech? Den bo menshoná mi nòmber ki dia relashoná ku e uniform di Red Gold Green. Korekto, sí, djaluna. Sí, manera bo formul'é, mi keda klarifiká si, so ya. Ok, bon, sí, sí. Punto di aklarashon. Sí, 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 ta un idea 100% di broer, mi sa ku por ta tin otro hende lo na a sinta planea huntu, pero ta un idea di broer, anto mi a yuda broer yega, kuminsá realisá su soño. Anto si bo permití mi, mi por splika un tiki. Sí, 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 nos un tiki tempu pa bo splika. Mi ta kòrtá bo kaminda, no tin mas tempu. Ya, no, no, mi ta puru papia rápido. So, ta un historia hopi bunita i un kampaña hopi nice ku nos a hasi na aña diesnuebe nobenta i nuebe. Ta asina ta ku mi ta bai su ku amigu di mi ku ta Vicente na na Difi Difi restaurant, sostené iba turista i nan. Kasi tur dia nan ta bai kome nan, anto broer a drenta, mi tin dos beter den, i so frankamente anto el a drenta, anto a bisa mi mester sponsor. Anto mi kuestionó, mi bis'é, si ta e koko bo sa hasi den futbòl ei e tempu ya, Boso a daña e mercado paso dis pon uniform pa sponsor anto e deporte cu mi a haci mester hopi cen pa pon un sponsor. Si ta asina te coe pa yama sponsor mi mester keda sin bay cu vakantie anto mi a sponsor e team e ori. Di cu mi ama bo tin cu core bay cu e papel cu e design cu kico kico anto aynan si mi corazon kibra pasobra mi ta un fan grandi di Bob Marley y ta e muchanan di Uruguay ta gusta bay cu nan bandera di Bob Marley cu tur esena anto hopi den muchanan ey tabata hunga den di team di baseball ku ta General Store ku Pepsi Cola. Enton mi ta sa di nan disiplina i nan nan kapasidat. Anteori mi di ku nebo aki e e trabou ku mi tin no por sponsor pero mi ta keda sin bai ku vakansi mi ta mi ta sponsor uniformnan. El a yama mi su man di si esei kos ta bai pasobra mi ta palabra di fuma mi papia òf na palabra mi di nebo a palabra di fuma mi papia pero mi tin un palabra ke si mi a menshon'é mi ta kumpli kuné pero dos kondishon ku no mester sa ku tambe hasié pasobra ya. Mi ta keda hacié pa broma ni pa nada, anto e otro ta mi keda bira consehero di e club. Anto asina pasa cu nos a forma un campaña y e historia keda atras y e cos a bay masha masha bunita mes. Anto e directiva no tabata activo, anto nos a activa e directiva, Lene bin, Ramon Semelesi tabata activo cu mas hende, Lupe, asina ey nos forma un campaña masha masha bunita mes, a bini uniform, mi sa di na man a saca tas, jacket ku tur kos ku men e tabata un bunita bunita eksperensia i Blue tabata tin un amor hopi grandi pa e tim i nos a bai te hasta Copa Antiyano mi bai delegatie leider pasobra Chano tabata entrenador ora ku nos a kai e tempu semper mi bisa Obi ta nos a hasi Obi delantero so Obi ta last man anto ya nan a konta kaba ku nan lo pèrdè ku Estrella Obi a bai hunga delantero hinka dos gol. Gana Uruguay dos un den final y asina e cos a bay nos a bay Corsou tambe gana na Corsou di un deba cu polis no mester a sali den stadion ey ta un campaña hopi bunita y hopi bon a dura e tempo ey y mi ta contento cu nan a trece bek e Red Gold Green pasobra ya no necesariamente tur hende cu ta relaciona cu Red Gold Green of cu reggae ta necesariamente por ta cu nan den mal caminda. Pero te hace mira cu Ajax mes Ajax, correcto. Paso di bi cu e e e Three Little Birds, nan ta toke ya e fanaticonan a keda rustig. Anto e ora nan a toke asin la bira manera nan himno y nan a traha uniforme, uniforme montaña cumpra mes. E ta caba un bia. di biaha. Ke nan ta deseá Uruguay hopi éksito i asina ei ku e uniform por keda tambe. E parti blou ta di Uruguay, pero e Red Gold Green ultimamente despues Bob Marley nan aki ta ta algo ku e muchanan a a tene duru ne. Entonces e ta e klarifikashon ku mi a Bruce su idea i mi a sostené. Anto ya mi a buska Patun. So Patun ta tin awor ki Patun tin tres generashon kon aden den Uruguay. Su tata un den Uruguay, e mes un den Uruguay, Bjorn tambe un den Uruguay. Anto dor ku e konosé tin bon mi pidié tambe bini tempu i anto asina nos a konsehá. Awor ki tambe ta den e direktiva. Si el a por den e direktiva atrobe si. Pero ami mes ta ketu ku futbòl, mi ta fanátiko, mi ta komprendé un tiki, pero no ku mi ta parti di esei. Pero e parti organisashon mi mi ta kon mi sa mi a draai un tiki den diferente kos i asina mi a duna mi aporte. Bo buska bo buska e t-shirt nobo di red gold and green ku nan tin kaba pa fanátiko? Mi a bestèl, mi a kuminsá ta uitverkocht pero mi laga Lisio wak si por haña un pa mi pero tur e sobranan ku ta tin despues mi haña si pero e Hecho ta cu e parti ey ta un parti hopi bunita, anto mi ta mira cu cu nan trece bek ta algo hopi hopi great. So si Renny por corda bo mes tabata e tempo ey nos ta tin hasta ta tin un plan di bay Jamaica, e tempo ey Renny boy por contacto, pero lastimamente esey si no a cristalisa, pero e idea tabata serio y si nos lo logra yega e tempo ey ke tin, mi ta sigur cu hopi di e hungadornan ey lo haña un contracto. So nos ta papia di Carlo, Buchi, Djege, tur e gainan ey cu ta hopi bon hungador ta tin. Hopi, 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 tur, tur hopi bon hungador ta tin aña. Ke ta un dream team tabata ta e team di E temporada di Tico, Tico Emerenciano nan aki tur tabata den Uruguayo. Si, si, claro. Tico, Tutu tambe tabata tey bek. Si, si. Bo ta tin Bomba. Hopi, hopi bon hungador, hopi bon hungador. Hopi bon hungador ta tin e temporada. Team, mi ta corda mi mes ta bay cu mi video recorder, mi video camera filma, pasa riba pantaya grandi na Vicente den. Ke men hopi cos nos a haci. Te hasta Renny, manera nos a haci den baseball, mi a traha un team, mi bay na na un lugar, un amigo di mi Gregory Roberto yuda mi, nos a traha un flanel cu mi a bisa Uruguay campeon. Ke men ora bo gana, mi ta sigur cu nos lo gana. E uniforme, te hasta e uniforme tabata cla caba, cada hungador. Nan a bistié tambe so. Mi digo nan tur mes, nos ta dai caba bo ta sinti bo como un campeon toch, pero no ta un campaña bon. Nos a buta reggae band, tra, unda tin reggae band e tempo ei, cu Gibi Bomba, mi pidi el a traha un banda, core busca un tocador aki, tocador ya, pa den final nan a toca live den stadion. Ke men di ta, ta un bunita temporada, pero sigur sigur e idea ta un idea di broer si, sigur sigur, enton nos ta sostene. Bon, sigue cu programa, pero. Danki. Danki, danki. Keda pendiente pa dia 4 di november. Sí, así tabata Piskechi. Nos a conversa kuné, el a yama, el a aclará e asunto di e uniform di Red, Gold and Green di Uruguay. Tremendo p'e temporada ei. Awor aki tambe no kòrda bon, si bo ta deseá di ta, si bo ta fanátiko di Uruguay, bo ta deseá di tin un di e e e T-shirtnan, uniformnan di Red, Gold and Green. Bo por hasi ke men, bo por tuma kontakto ku hendenan ku Raya Martanan aki. Nan ta zòrg pa bo tambe haña bo uniform di Red, Gold and Green. Kisas bo por hasta druk bo nòmber riba dje tambe. Ora kampionato ranka sali aki, bo bria na Red, Gold and Green positivamente den Stadion Antonio Trinidad. Ok, nos ta bai pa un pregunta. Asina bo por gana un karchi di barbecue di Estrella. Lei mustra boso e karchi, e karchinan t'ei, no? Karchi t'ei, boso a wak e bon asina di kende. Pregunta, pregunta ta fácil. Si bo ta gran fanátiko di Estrellas, SV Estrellas, bo mester por sa, pasobra ainda bo ta biba ku e speransa ku un dia nan lo logr'é trobe. Bisa nos, e ta fácil. Meskos ku Real Rincon a pone un racha di seis wega, seis aña kampion konsekutivo, den époka, den temporadanan bon di Estrellas tambe, Estrellas tambe a pone un racha, pero no di seis wega. Na e racha tabata di kuater aña konsekutivo kampion di Boneiru. Bisa nos na ki e añanan esaki a tuma lugá. Yama nos na shete unu shete, ocho dos shete tres. Na ki aña e ke òf den ki periodo di e añanan Estrellas a bira kuater bia kampion konsekutivo? Yama nos. i duna nos e kontesta korekto, bo ta gana un. Mi no, mi ta hasiel, bo ta gana dos karchi. Pasobra ayera nos mester a rifa un karchi, nos no a rif'é. Bo ta gana dos karchi si bo bisa nos e añanan ku nan tabata kampion kuater bia konsekutivo, un tras di otro. A tek dos karchinan aki. Bo ta gana dos karchi barbecue, un pa bo, un pa e yu, un pa bo òf un pa e baisait, un pa bo, un pa e kasá, òf pa e dos yunan, whatever, kon ku bo ke bo but'é bir'é. Oh? Ok, bon, asina e gira bisa nos bir'é. Bon, atento. Ata nan aki. Dos karchi. Ñu e no sa, tin fanátiko di Estrella den aire? Ai no. Mira aki, teki, dos karchi nos tin, dos karchi. Awor si nan ta wak bo, no? Barbecue, mira aki bo ta e galiña, pork chop, ribs, aros, salada di kolo plus un drinks. Bisa nos e kuater añanan ku Estrellas tabata konsekutivamente kampion, di tal fecha pa tal fecha. Bo por bisa nos tambe di kua fecha pa kua fecha tambe. Fásil rumannan, e nan no sabe weke nan. Ay no. Ayera, mientras ta nos ta wara yamadanan drenta. Pa nos sa ta na ki aña a ni un dje hungadónan ku a bira kampion tampoko un sa. Homber, Obi Winklaar, kon ta? Lo nos wak, ken mas tin? Ken mas tin di e tempu? Juni Tomas, kon ta? Boso an sa ki na ki aña boso a bira kuater aña konsekutivo kampion? Ha ha, e nan ta bai yama bo si, nan ta bai yama. Ai ai ai. No, pero ya, di mes e e e Juni nan ta den organisashon di Estrella ainda, nan ta bai bisa bo, no? Si, nos tin yamada? Yamada bo ta den aire. Bo ta gana dos karchi. Bon tardi Renny. Si, ku ken nos tin honor? Aki ta ku Rudy Cecilia. Rudy Cecilia! Ate! Amo ki ta kai ta dokumentá ke men di bo sa pera kaba. Rudy drenta e amo ki ta dokumentá. Na ki aña Rudy? E promé aña ku nan a bira kampion tabata temporada seis uno seis dos, pasobra dos e temporada tabata den dos aña. Anto di dos ta seis dos seis tres, anto di tres ta seis tres seis kuater, anto e ultimo ta seis sinku seis seis. Ok, esei ta e prome bia ku nan, ba ba saka infe base, esei ta e prome bia ku nan a bira kampion, ma lubida un detayes. Awo, lei wak ku bo sa aye, mi ta duna bo e dos karchinan, paso ba ba bisa e parti, mi ta, ma lubida di bisa e ultimo bia ku nan a bira kuater bia kampion. Bo sa ta na ki aña? E ultimo bia ta 98, 99, 99, 90, no, 99, 2000, 2000, 2001, 2001, 2002. E dia korekto. Bo tin, si. Remy, mi tin ku un es un di nan no tabata kampeonato, un di nan tabata eigenlijk tabata un un torneo e ta. Esun di esun di 2000, 2001 nan no a konsider'é komo kampeonato. Aha. Wou, pasobra e ta registrá si komo kampion. Si, e ta registrá, pero e no ta kampeonato. Bon. Nan di, si bo puntra, bo por puntra Mariano, Mariano tambe sa. Ok. Bon, Rudy Cecilia bo a gana dos karchi, mi ta duna bo e dos karchinan pasobra si bo no ni kontest'é bo lo mi a duna bo e dos karchinan. Dikon? Pasobra bo a bai mas leu. Ami a lubida e ultimo parti di bisa e ultimo bia, pero abo a bai na prinsipio. N'e prome bia ku nan a hasi el. Bo tin dos karchi, bo por pasa den oranan di studio, di ora di programa, den programa di nochi tambe. Buska bo dos karchinan serka, pone Rudy Cecilia. Rudy Cecilia e mucha hòmber ku ta bisa nos semper, stoi papia ku e kèns, bo ta papia ku e kèns. No. Awel bon. Ata ki ora mi por tum'é? Awe so mi por tum'é? Bo por tum'é awe, bo por tum'é mañan, promé ku dia tres si bo tin tum'é. Pasobra dia tres nos mester bai kome kuné ora ei. Awel bon, awel bon Ren. Bon. Bon? Bon. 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 Pasa bon tardi. Rudy Cecilia gana dos karchi pa bai tuma e barbecue nan di SV Estrella. Mañan nos ta wak, mañan si Rey Fini ta skucha mi. Tin un karchi aki den, tin dos karchi na, pero nos ta rifa uno mañana, laga Rey rifa uno. Rey, skohe bo pregunta, anto laga e nan kontestá, anto nan por gana un karchi di barbecue di SV Estrella. Nos amigo ta arki, pero promé ku mi sera, mi mester bai Enrique. Balon di oro, esun ku ke o esun ku no ke, o no Boris? Esun ku ke òf esun ku no ke. Ayer el a buta su stèmpel pone tur media rònt mundu para ketu ratu. Vinicius Junior, el masakre di Borussia Dortmund. Borussia Dortmund gana dos pa nada te na halftime a para mira e score bòltu den di dos tempu. 5-2 ku tres gol tremendo di Vinicius Junior. Djaluna kita, kita pasa? E ta ñe? Bo ta kere ke ta ñe? Indiscutible? Ok, shonan, te mañan ku Dios kier. Tremendo barbecue dje ekipo di SV Estrella pa nan rekoudá fondo ta dia tres di november. E karchinan ta bai manera biaha nos ta bisa pan kayente, manera kuminda kayente kaba. Buska bo karchi si e kendenan di Estrella. E barbecue aki ta tuma lugá djadumingu dia tres di november. Riba e parkeerplaats di Obersi Electrone entre dos or, dje dos or di merdia pa tres or di atardi, diesinku dòler so. Koperá ku SV Estrellas pasobra e ta pa un bon kousa. Nos tin tambe Santi Renewal Spa and Body Car situá na Kaya Amsterdam number 29. Nan ta abrí for di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi pa duna bo bo kurpa un masashi kompleto. Tambe ta haña spa tambe, facial, manicure, pedicure, tur bo ta haña cerca ya yama cerca Shanti aya na Renewal Spa and Body Care. Mira ke bora ki dia nos ta bai tuma masashi. E nan ta pasa man suave riba bo curpa, stress, baha stress, kita tension ku tur eseinan ta cerca Shanti bo ta haña na Shanti Renewal Spa and Body Care sean ya tin Body Care sean Body Care situá ya na Kaya Amsterdam Amsterdam 29. Yam'el na shete ocho kuater dies kuarenta i kuater. Hasi bo sita, bai relahá bo mes aya serka Santi Renewal Spa and Body Care. Nos tin Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña crioyo crioyo pa dies dollar so. Esaki ta e e e e oferta mas barata cu bo ta haña na cerca Punta Blanco Chicken Farm. Niun otro un caminda mas. Tres galiña crioyo pa dies dollar. E galiñanan ta masha grandi me. Amo para ke tom. Shornan, mira aki. Pascu cu aña nobo ta bin den curpa aki ta cerca yega. Cuminsa train prepara drecha bo. Tur bo galiñanan na diferente estilo asina, pero bo tin ku buska nan serka Wing aya na Punta Blanco Chicken Farm. Nan ta abri di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa diesdos or i dos or di atardi pa mitar di kuater. Punta Blanco Chicken Farm. Yam'ele na shete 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 sinkuenta 12, 30 auto kore bai Punta Blanco number 90, sin ningun bo ta kore bai. Segun bo ta bai pariba bo ta tende koko koko de koko de koko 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 de mamai ta yora mane galiña bo ta tende koko yoko eseinan ta gai. Kumpra nan tambe pasobra ora bo benta nan den weya nan ta bira galiña galiña. Nos tin tambe awe. Omiras. Omiras tambe ta abri manera semper. Nan tin kuminda pa ofresé bo. Awe ta dia di lasaña. Nan tin lasaña di karni, lasaña di galiña. Nan tin kònkòmber stobá, mochi di gristelchi afó, mochi di pikuditu, mochi di kaiman kroko. No, no, ainda nan ku esei. Omar ta pen gran. Yen gana pa nan ku el pa kaba pa e bende un par di karni di Krokodil pa riba ya. Balchi buni nan tin fish fingers, shrimps cutlet y sopi di kabritu. Pa kuminda nan chikí tur bo ta haña sea ku aros, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá sea su so òf ku spinashi den djemen koko popeye, berdura herebé òf salada bèrdè. Na Omira. Kome na Omira shona wak wak bo kara den spil e siguiente dia anochi. Ora bo wak bo kara den spil. Para ke bo ta mira ku bo a bira un ratu mas yòn. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingan Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòs na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karko, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Bo tin 60 aña òf mas? E ora ei, dia 19 i 26 di òktober, bo por pasa angua kontra grip i angua kontra korona di nuebe or di meinta pa kuator di atardi na Jong Bonaire. Bo por pasa e anguanan pareu tambe. Pa mas informashon, yama e number grátis sero ocho shen sero ocho shen. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. FCB, FCB. Nos ta mas cu un banco. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta. ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Tio Tio Ali. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe dja rason 23 di october. Ami dor mi ta pensiona mi no tene dianan so ta ami ta worry cu ta meinta mi lanta mi ta hala rosea tardi mi ta drumi mi ta bon pensionado bon pensionado mi ta disfruta di mi pension des mi si corda cu e dia e dia cambia na fecha. E ta cambia tur dia pero e cambia na fecha. Nos invitadonan awe ta fraccion di Partido Democrat, Rolanda, mi ta wardando Danny, of of laat mi por dicier, miembronan di Conseho Insular, Rolanda Mackay, cerca nos sinta caba Cyril Vrolijk y ta nos ta wardando riba Danny. Toch? Danny Christian tambe keda bin. Correcto. Bon tardi, bon bini cerca nos, Shona. Danki Nochi. Bon tardi na bo persona tambe, na bo fiel oyentenan Nochi. Nan ta fiel? Como bo sa cu nan ta fiel? Sí, Nan ta ei tur dia? Nan ta ei tur dia. Mi ta kere nan nan stop yora tambe. Sí, sigur si bo a bisa nan, maske bo sa mi tin mi bek soporta mi bo. Sí, exactamente. Anto mi tambe ta uni cu nan, mi tambe ta hopi contento, berdad, pasobra ora cu e programa aki a stop, Pa kontinuá despues un un nan no bisa un buraco hopi grandi a keda pa ku Boso informashon toch pa ku e pueblo. Mi ta aprecia bo bisa mi. Ale un tiki. Mi ta consciente kiko mi a haci. Pero kiko kiko ta si bo sa sinti como bashi? E ku hende por papia, hende por critica. Ki ki ta e bashi ku bo sa ta sinti ku el a el a crea? E e libertad nochi, e libertad pa expresa. Esei ta e Ku no programa tiene otro, aki. ku no tin otro? No. No tin kaminda pa bo Esei ta bin un dje. si ku e topikonan I apesar ke no spesifiko. ta eens ku ene, no ta eens ku bo, laga e papia no. Laga e papia. Klaro, nos ta siña di otro manera, e kantika ta bisa Korekto, anochi. si. Si, kritika, kritika no semper ta, laga no bisa, destruktivo. Tin kritikanan tambe konstruktivo. Anto tin bia asta den esun destruktivo ei, bo por sa exactamente. No, p'esei mi ta mi ta preocupa ta kico ta ke paso tin hende bisa nan ta gusta mi no ta si no mi ke pa no hende gusta mi tampoco paso mi casa gusta mi caba mi basta Mas ku suficiente. mi basta problema ke lo gusta mi asina largo e laga mi bai bo No, anto e facilidad tambe no. E facilidad cu bo por bira bisa ah nochi mi ke bin den e programa anto e e audiencia no ke men di. Hopi hende ta scucha. Exactamente. Mi sa si esey ta E berdad. mes hendenan por ta ta yama den e programa No, esey ta hendenan cu ta si yama nan pero mes. mi sa cu tin hopi hende Cu ta scucha. ta No, esunnan scucha. cu ta yama nan mes so nan ok nan ta hacié. Na Aruba tambe mi a bay Aruba prome cu e programa cuminsa mi tabata sa cu ta asina tanto audiencia tin na Aruba. Nan ta sa ku mi ta tei, mi a bai pa un kongreso di sindikato. Pero mi ta kontento ku bo a bisa mi unda e e problema ku abo a señalá ta. Pasobra mi ta buskando ta dikon. So tin mas programa, pero dikon esaki a asina tantu falta. Hopi falta mes. Bon bini esei ku nos. Bon tardi nochi. Bosan ta den e kontienda polítiko, bosan ta miembronan di raad, bosan ta den un siklo di begroting. Y muy específico boso ta den un begroting cu tin cu mustra cu e coalicion aki ta otro, diferente for di esun cu a sali un aña pasa. Eynan nos ta anochi. Te esey ta boso boso tema. Prome cos, pabien boso a cambia, Del, ta afspraak cu Del na bay. Anto ku Salma drenta to? Korekto. Ta un palabrashon? Un palabrashon ta ta anochi pasobra Interno di partido. Si, pasobra for di prinsipio Salma mester a drenta, pero Te e tabata na tabata beurt? Si, pero e tabata en espera di su di dos, di tres Ah, e ta baby. baby, Si. oké. Anto yori nan a hacer un akuerdo yori ku Delno lo drenta tanten, te ora ku e ta kla pa drenta e lo bin tuma su Su asiento. Si. Ke be oke oke di nos banda tambe na Salma hopi forsa hopi sabiduria pa e por hasi su trabou na e mihó manera ke por un trabou noble. Sigur sigur. Un aña despues. Bo saluda, Kasi, Cyril. kasi. No, ma bon tardi nochi. Um, y tambe un saludo Segun mi na tawe tur. ta net un aña si. Ah, 24. Mañan. 20 mañan, sí. Anto, 16 el a kai, pero 24 a forma gobierno. No. 24 la kai. No. 16 el a kai. 17. Ota 17, sí. 17. Anto bo sa forma tanten, anto Un siman oké, despues. oké. Sí, un siman despues. Na bon tardi nochi y tur esnan ta scucha nos. Ah, Di kon mi ta kuminsá ku boso taba taba bashé bo? Ah, sí, asina mes nochi. Ah, nochi no mester hasi, nochi mester hasi un meeting pa wak. Sí, Cuanto, sí. no nul meeting, pero No, sí, sí, sí. aki ta un meeting pa wak. Pasobra nochi a punta wey dikon. Ah, mi tambe a haña falta di e programa. Ah, sorry, Anto, mi hizo sí. Sí, anto, sea mi skuch'é mesora òf Despues. ora mi yega kas despues trabou, mi ta bai sinta skuch'é e dushnan aki. Anto, sea ku den nochi su programa bo ta haña tur dos banda di medalya tambe. Anto rei tambe bo ta duna un splikashon, habri wowo di pueblo. Anto, esun ku bin ku no bisa e bèrdat, pero e bèrdat lo sali despues tòg. Korekto. Ho ne? Anto esei ta e dushi di e programa. Anto e ta un programa ku ta papia amplio, bo por ta open, transparant, Trese kos dilanti, pasobra ki nan tin nada di skonde. No. Ne? Anto, pasobra mi ta bisa semper, e bèrdat lo sali un dia. Te I esei mi ta sigur si gosa. bo ta den funshon públiko. Korekto. A tin di Kon ku un. ta sosodé den kamer di kas mi ta sin bisa, pero. Sí. Asina ta ku e danki oportunidat anochi pa awe. Manera nochi bisa ya ta ta kasi un aña i kosnan ta kanando. Mes ku nan ta tilda nos di tur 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 sorti kos, pero ya sete e parti politica. Mi ta spera ku e e pueblo si ta wak e. Un kos nos tin bisa si e pueblo ta ku nan por papia bisa un aña pasa te nada no pasa, anto nan ku a sinta mas ku binti aña anto nada no pasa. Nos a bai atras. Awor asina ta ku duna nos oportunidat. Awor aki begroting 2025 ta bai bira un begroting di nos. Di e koalishon aki, anto e ora bo ta bin mira e frutonan awor ku ta bai kuminsá. Asina ta mi spera tambe ora ku e frutonan kuminsá pari, ku nan ta sinsero tambe, anto e duna boka bisa si, ok. Meskos ku mi a mira riba Facebook a pone asuntu, mi a pone e ku a trese dilanti over di lokual ku TCB. Anto mi ta mira un hende a pone bisa si ku ya por ta ta awor. Kolega Kroon su wowonan habri, anto p'esei ke trese ku nan dilanti asina. E wèl, mi ta spera ku ta asina bèrdat, ku no ta Pero politika. mi ke puntra bo stret, dirèkt, abo so bebe mi a bisa bo ta abo a tumba e gobièrnu. Si. So ta abo a trèk terug bo bo sosten, nifiká ke el a pèrdè su mayoria, a forma un koalishon nobo. Bo eksperensia personal. Natural, un ta tur kos ta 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 shelu i tera, pero bo eksperensia Pa loke bo a bisa ora bo ora bo ba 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 bai bo a bisa Tere si esun aki no hasi mi ta sube para blou mi ta bai. Korekto. I esei mi kier men tambe. Mi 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 ta mi ta mi ta claro si no mi ta tene bo na bo palabra mi mi ta hiba bo den na trapi. Pero loke mi kier men ta kon abo a eksperensia e kambio. So ta un grupo nobo bo ta traha kuné ku un grupo ku bo no a kustumá un grupo ku di otro manera mira kos. E ta un grupo ku nos ta traha kuné, anto un grupo ku nos ta traha afspraaknan ku otro. Anto e ta nos tin bisa ku e afspraaknan ta kanando. Tin ora semper tin tin kos por verwat un tiki, pero nos ta ranka otro na orea, anto e kos ta bai bèk na su lugá manera mester ta. Pero en general bo ta sinti ku Sí, en general. E direccion cu boso a scoge, cu abo tambe a scoge p'e. Sí, en principio nos a bisa cu nos lo pone tres diputado cu djafó. Sí. Pero despues nos a realisa nos mes cu mester toch un diputado cu cu ta domina e parti politico. Correcto. Anto einan señor Abraham a bin en pech, anto el a drenta e ora. Anto cu mi cu maya semper comentario cu ora wak e homber. Si homber gusta cana su caminda, haci kico, haci kico, wel, tin dos, tin dos hende mohe, manera mi bisa era mohe na poder, cu ta hunto cune, cu ta wantando unda mester ta, anto bo ta mira tambe den, den raad tambe awor aki, of den coalicion tambe, nos a bira oki tambe ta tin tres hende mohe, anto e diferencia ta cu nochi. E diferencia ta cu ta hopi importante pa mi ta cu nos ta canando e camina manera cu regla ta bisa. Cos no ta bay pa loco Dus pa bon di tin, gobernacion. pero bon gobernacion. Manera mester ta. Ate ora bo ta, ora bo ta pas tu bon gobernacion, Anto tin kosnan den aparato ku mester wòrdu drechá promé ku bo haña e frutanan. Anto si bo a kustumá ku kos ta bai mas rápido pero sin tene kuenta ku regla, anto di mes e ora e ta kore bai. Anto e ora ku kos nos por da nos kabes òf oye por ta hasta un momento ku Hulanda lo bisa laga nos greep in. Pasobra pa ami mi sintimentu ta e direkshon nos ta bai. Ami ta haña ku Hulanda tin un dikke vinger in de pap, tin yen di voorbeeld, ku na kere un programa no ta sufisiente, pero ami ta kere ku Hulanda tin un dikke vinger in de pap ku laga nan hasi nan kosnan feslá, anto ami ta kohe trese den pa ami esaki aki, poko poko despues ku nos ta trinta i piko por siento di Boreana, poko dia ni Boreana mes riba mas. Amen, den direkshon nos ta bai. Rolanda, abo ta lider frakshon di Partido Demokrat, bo a traha den oposishon, bo a traha ku Daisy den e kaso aki den oposishon den prome instansia, awor ki bo ta traha, bo tambe ta un eksperensia nobo pa bo pa traha ku un koalishon ku no ta demokrat so, es ku ta gelijkgezinde, nan tambe tin nan manera di pensa. Exactamente, Nochi, pero mi tin ku bisa ku mi ta di akuerdo ku Cyril. Tocante di e begroting, No ta pasobra. bini e begroting, bo ta bai prome Sí. e esun aña cu bosan ta hunto ta un experiencia pa bo tambe nobo pa traha como coalicion. Sí, ta pesey mi ta mi ta cana yega eynan Ah, so, despues. pasobra e ta momento cu e gobierno nobo a drenta, di mes nos a drenta cu nos programa, cu nos bai Correcto, campaña logico, sí, cune, pero ora bo a drenta, ora cu deputadonan a drenta, no ta tin plan. No esei so, pero no ta tin sèn tampoko. Ke mende ta tin masha hopi kos mes pa reorganisá asta a yega haña ku un defisit di kasi 3.2 miyon. 3.4 pa eksakto, si. Miyon di defisit, anto mi ta bisa ku e momento ei nos mester a bira Chin, 180 grado, no, Dani? Sí, sí, 360 completo, Nos a bira, nos, nos mester a bira yori 180 grado. Anto, ki ta pasa, awor ki ta bai hasi un aña, um, a yega haya un begroting ku no ta di e gobierno. Sí. Anto awor aki nos ta bezig, anto awor aki nos por bisa ok. E presupuesto tin ta refleha bo san programa. Exactamente. A comprende. Esaki anto mi ta bisa awor aki ta e momento pa Dus e dja awor pueblo. huzga bo san. Exactamente. Y no e nochi mi tambe tabata deputado, dus mi tambe yega net momento ora cu mi a capta e trabou Cuminsa cu e drive, ta net yo retrobe tabata tin cambio di gobierno cu mi a a sali for di e puesto di deputado. Biniendo riba nochi su pregunta con mi ta den e coalicion no. Experiencia si. Nochi bo sa bo mes a mira con liye ora cu e gobierno cu Cerril a manda e gobierno cas con liye a forma pasobra dicon pasobra nos ta hendenan cu Ta para pa bon gobernashon, no ku boka so, pero en realidat ami ku Cyril tin trinta i piko aña kaba den trahando ku lei, ku regla, ku eseinan. Mi konosé Cyril no awor aki, mi konosé Cyril for di mucha, desde di mes mi a traha kuné kaba, dus e no tabata difísil at all. Anto mi rekòrda bon, nos tabata den raad. Mayoria kos nos tabata pensa mesun kos riba e mesun nivel. Dus e no tabata difícil. Ta p'esei mes. Dus no tin hopi clash. No, absoluut. Pero nochi den un famia mes, den rumannan ku kon ei, semper pasobra nos tur ta unik, nos tur tin nos pensamentu, nos ideanan, pero mi tin ku bisa na momento ku tin algu nos ta bisa otro kos. Anto esei ta e bunita. I ta habrí pa skucha. Esei ta e bunita. Abrí pa Paso, skucha. Exactamente. Anto e ta yuda otro pa yega na un consensus, pa ye yud'ele tambe si abo kier bin cu tal cos, mi dicon nos por haci tal tal, tal tal, pero esey ta e e punto final. Perfecto. El a bisa awor e un aña, abo ta den pueblo, pueblo ta bisa, ta interesa mi cu ta ta awor pa drenta. Mi tin problema awor, mi kier pa abo cu ta sinta awor ka tuma e e gobernacion solucione. E ta puntra, e ta por deci cu mi a biaña cu robes. Bo esey tambe ta pasa den pueblo, no? Correcto. Mi caya ta daña, no mi bisa mi ta James no a dreche, ta bo te awor dreche. Na prome lugar anochi. Como, si, perdon, si, si, si. Bon tardi na bo oyentenan, coleganan, tur cu ta sigui nos via media. Mi tin ku laga mi bai bek un ratu pa mi tambe felisita Nochi pa tei bek pasobra e programa a hasi hopi falta. e ta tene nos skerpi, manera mi a tende mi koleganan a bisa anteriormente, tur tipo di remarke, Kritika ta sei e koalishon ki ta para p'e. So mi sa nochi mes por a ripará tambe ultimo tempu ta manera ku skenenan lòs di por kuminsá vosiferá nan mes. Ta asina un gobièrnu tin ku funshoná. Anto sigur e programa aki pabien danki di a bole bin bèk pasobra nos a sinti hopi falta di e programa aki. Bayendo bèk riba nochi su pregunta, ta manera kolega Helberg Mackay a bisa. Nos tambe tabata sinti de la nos bisa e e pueblo, e pueblo ke mira akshon. Korekto, si. Pero nos mester por pensa tambe un tiki kon nos a drenta haña un situashon. Nos tin ku sigui bai e mesun rumbo, e mesun sistema, anto no tin nodi pa e koalishon nobo aki drenta. Lokualnan ku nos a presentá, mi ta komprondé e mesun palabra no ke tene lo manera nochi bisa no ku ken a hasi kiko pasado, pero semper mi ta gusta ku un ehèmpel na un kas, na bo kas ku ta bo base, bo kosnan mester ta na òrdu promé ku bo progresá. Bo no ta kobra fin luna gasta sèn djai bai wak kiko bo obligashonnan ta. Si no ta dolor di cabes bo tin. Gobierno ta mesun cos pero na un escala mas grandi. Correcto. Locual cu nos a topa a tuma un tiki mas tempo cu nos a spera pero manera colega Elberg Mackay a bisa awor aki cu nos a caba cu e presupuesto pa nos nos programa nos. Den binti binticinco bo ta mira e refleha. Correcto. Hunto ku esei tambe mi ta kere nochi por a sigui reunionnan ultimo, ainda ta purba tene jaleo di ketras tambe. Ta esei ta e tipo di, mi ta mi tin ku bis'é frankamente, ta ke pida di politik. Pero nos, e koalishon aki, wak, tin politika nos ta den, pero mester tin un liña asi pa nos ban ku realidat si nos ke e pueblo aki bèrdat na, si nos tin e pueblo bèrdat na kurason. I sigur kada bes nan ta tilda ku ta kos serio, ta kos serio, Husga nos ora nos. E haña chèns di kaba di ehekutá nos programa. Si ántes kosnan tabata drei asuntu di dal bai wak na kaminda, awor aki no mas. Awor ki nos ta nos ta nos sistema di funshoná ta bai segun regla, segun lei, Konseho Insular ta traha kuadro, Kolegio Ehekutivo ta ehekutá. Mi no a konta eksaktamente, pero mi ta sigur den un aña aki, Documentonan ka yega rat, sigur tabata mas den un aña aki ke ultimo cuater aña, segun procedura y ley. Y mi ta kere nochi lo por verifica esey tambe y y si mi ta gaña laga mi sa. Tur e pida ney ta tuma tempo y mi ta pidi e pueblo si acaso nan ta sinti cu nos ta tarda un tiki disculpa, pero awor nos ta ban mira e frutanan. Nto huzga nos Riba nos kosnan ku nos ta bai hasi i sigur, manera nos lema ta bisa, diferente, hustu i duradero. Esei ta nos meta ku nos tin. Nos no ta hasi un kos awe pa mañan. Mi por kohe un ehèmpel tambe nochi. Último tempu nos a tene kuantu asfalt a kore. Último tempu tabatin hopi yobida. Asfalt ta bon awa. Awor aki nos tin un diputado di infrastruktura profeshonal ta traha un ta pute asfalt so. Ta djis un ehèmpel pa mi duna. E sistema di afwatering, kosnan duradero. Esei ta e mishon di e koalishon ku ta na manda awor aki. Korekto. Ok. E ora mi ta ser'é pasobra si no mi ta kai den wak ta kiko a pasa den pasado. Mi ta bai den futuro mesora. Mi sali fe bosan presupuesto i loke bosan a proyektá den bosan koalishon akuerdo ku ta reflehá den presupuesto. Klar tambe ta sintá kinan ku mi ta puntra bosan komo Konseho Insular. Un dje preokupashon mas grandi ku tin na Boneiru den momentonan kinan ta pará den bosan promé regel di koalishon. E regel ta bisa, Nos lo hasi nos bèst pa kada habitante di Boneiru sobra 30 por shento den su den su sak tur fin luna. Bo partido bieu ta bisa kon? Pot money ta kon? Pot money, si. Kon James ta bis'é? Mi bisa kada un ta bis'é na nan manera. Manera, si. Ok. Pero e realidat ta ku nos tin un problema serio ainda pa loke ta trata dominá kosto di bida di nos pais. E diskushon riba e tema mes, los di hecho kiko a hasi ainda, Mi ta mi ta sinti falta den no di bosnan no pa culpa bosnan mi ta sinti falta hopi di dje den Eilandsraad pa discuti e tema cu e costo di bida ta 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 hopi halto na Boneiru y y no solamente bida di cost of doing business tambe so aki rato nos ta bay riba e turismo cu tambe ta zundra ayera mi ta tin kinan un jefrouw ta bisa mi nos nos tin cen Den e branch cu no ta pa paga solamente e primera voorwaarde di e trahador cu ta su salario. No papia mes di secundaire voorwaarde ainda. Pero nos ta yegando einan. Exactamente. Nochi. Con con nos tin cu mira esei? Nochi mi tin cu bisa cu e subida di minimumloon a hunga un rol hopi grandi. Anto mi ta nos tur nos tur tabata ya eens pero ami tabata mas e parti di no subi e minimum loon pero wak un manera kon por yuda esunnan den nesesidat mas strukturá. Dikon? Pasobra na momento ku e subida di minimum loon a bini Anto esaki a krea un kaos hopi grandi. Anto mi ta bisa esunnan kaminda ku e mester a bai, e no a yega eigenlijk. El a yega nèt promé pa esunnan di, na nos ta sinsero, pa e ambtenarennan di Rijks, pa e ambtenarennan di OLB. Kompanianan privá tabata tin hopi problema ku esaki te awe. Te awe pasobra manera Pero mi ta sa. interrumpí un rato, pero ta kompanianan privá den CD representá pa nan organisashon a firma pa subi minimum loon. Sí, pero ki ta pasa, el a bin abrupt. Ah, sí, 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 El a bin En kon bin, en bin abrupt, geleidelijk. exactamente, Ja, anto ja. no a duna Bo tin tempo razon. pasobra e kompanianan ki ta tin sierto kontraktnan na X balor. Ora ku nan bini ta e gastunan extra ke meni e kontrakt si nan no por bai renob'é Ja, a pa subi. Anto el a bin, anto esei mi ta haña ku por a bai otro, por a anunsiá ku pa tal fecha kuminsá prepará duna e e tur hende e Espasio. espasio anto pa bo a bin ku e e subida di minimumloon. Oké. Subimentu di prijs tambe ta tin influenshanan djafó ku nos no por no tin influensha riba dje. Anto esei mi ta kere esei ta tur hende sa ku bo no tin influensha riba dje. Por ehèmpel e e laat no bisa e gueranan ya gueranan ku ta tumando lugá ku otro tur e desasternan ku tin di di klimaat ke men di ta ta bezig ta Ta hasi trese skarsedat di produktonan. Anto nos mes por a mira temporada di covid kuantu sen un container ku tabata 3000 dòler kuantu nul a bin su tras pa bo por a trese un un container di Midden Oosten pa Boneiru. Dus ki ta pasa? E hende ku ta porta e produkto no a subi pero e gasto pa trese e produkto si a Mi ta subi. komprendé esei, mi ta komprendé. Lo loke so mi mi pregunta tabata ta dikon no tin e diskushon riba dje o loke bo ta bo ta hasiendo bo mi ta respet'é tambe. Nos a hiba diskushon Loke un mi ta par di bia loke mi ta respetá ta bo ta nochi. splika dikon e ta asina. Si. Mi pregunta tabata ta dikon no tin un diskushon mas profundo den no no Nos por a bosan so no nos di a diskutié. Eilandsraad pa bisa tende. Nochi den nos reunionnan di koalishon den Ora ku era nos ta huntu, nos, nos ta, nos, e ta bin dilanti kada bia. Nos ta diskutié, anto. No, un ehempel, pa ora Sí. bo ta kapta e mas bon. Bosan tin un, un, of nos, bosan no, nos tin un, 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 un instituto ku yama Fundashon Tienda pa Konsumidó. Aha. E Tienda pa Konsumidó su trabou ta pa yuda konsientisá pueblo den su eskoho di produktonan ku ta mas barata, no? Korekto. No ku esko, eskoho di marka, pasobra marka ta karu, Wak ku ta e kos ku bo mester. Korekto. Pero e e instituto ei, pa un òf otro motibu, anto mi ta kulpa bosan, pa un òf otro motibu, su fondonan ku e ta haña, ami ta hari 60.000 dòler pa aña. Nochi mi por kòrda, nochi mi por kòrda ku e tabata sero. Mi sa, mi sa ku e ta, mi sa ku e ta sero. Sí, a bisa pa pone, pa pone Sí, mas mi ta komprendé. fondo riba dje. Ta bai atrobe pa mi akusá Noe, ta bai. Nera un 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 kos asina, un mester do haña mas atenshon pa e yuda e komunidat efo. Desi mi ke men. Los di loke kiko por a pasa ku nan, ta bai pa bosnan komo nos representante bisa tene koki ta asina importante. Ta importante mi ken ta Bisa pasobra bo ta sinta. drenta den supermarket bo ta haña e label di bon kompra, bon kompra, bo ta pasa den tur supermarket Pero pa bo bisa mira ami bo ta na funshoná unda pasobra e ta mas. 60.000 dòler so mi tin. Esei tabata den, p'esei mes esei tabata den e. e periodo anterior. Sí. Mi ta kòrda ta sero, ta nos mes a boga pa ponele, dus mi ta kere lo ta. Nogmas, no ta pa akusá bo sa, ta pa trese komo diskushon. Pero nochi nos ta habrí semper, anto nan por bin semper bèk, paso tempu a kambia, nan por bin semper bèk atrobe, anto pa mustra por ta nan haya mas empleado, nan trabou a bira muchu mas grandi, nan a haya algu nobo, dus semper por bini den raad. Pa atendé ku rat anto pa pidi mas medio. Sí. En berdad lokual ku Nochi ta bisa ta berdad. Nos hasi un diskushon bibu. I mi ta kere dor ku ora nos tin dos nivel di gobernashon no. Sí. Nos tin esun OLB i esun impuesto no ta kai boi nos. No. Loke ku mi por papia pasobra kos ku mi mes a mak mi. Bo ta un empresario, si. Anto mi ta kere nan nan mester a kana un tiki huntu den sentido di pasobra den pasado el a pasa ora ku tin sierto ahuste anto e e pida di di impuesto tambe ku nan a tene kuenta pero dos dor ku ta dos diferente organisashon ku a logra baha e impuesto poko. Anto lo a duna e doño di trabou, e empresarionan. Alivio i Sí, espacio. pasobra awor e empresario tin ku saka mas na na gastu, salario, i e tin ku draag af mas na impuesto. Ta bira un, eigenlijk e empresario haya dòbel sla. Anto ei e ta bin referí, imagina bo un lugá ku tin dies, binti hende, su diferencia ke ta bai ariba. Kela haya un, kela wòrdu hasi huntu, eigenlijk laat nos bisa Rijk ku Boneiru, lo por henke un tiki mas den balansa ku kisas nos no ta na kaminda e prijs tanta, pasobra e kua un empresario tin ku pa e sobrevivi e mester sa ke sea un kaminda. Anto mi ta kere einan ta algu ku fei salida mi ta kere ku nos mester a Paso ya, e ta dificil paso awor aki mes nos ta bezig e asunto di impuesto pa binti 25, ta hisa buta bram. Ta pesey No mi ta ta su. bisa ta hopi cos, hopi cos a hunga No, mi ta rol, bira, no? mira bo, ey mira bo. Mi ama sinta, no ta pa mi haci redu, pero pa sinta caminda cu gobierno Hulandes tin un problema serio cu, anto mi ta wak den bo direccion como mi sa, ta referi na bo so, kisas ta net abo no ta den, nan Manera e pensa i manera e mira nos aki na Boneiru ta bisa durante dies aña e empresarionan a drumi riba katuna, nan a drumi riba felpa, nan a gana hopi sèn. Ta p'esei nan ta bini ku belasting nobo. Segun nan. Mi ta mi ta sigur nan sigur nan. Dus e ora mi ta bisa, p'esei mi ta bin bèk atrobe riba e tipo di diskushon ku mi ta hasiendo na radio aki. Mi ta sinti falta cu den Eilandstraat pa, no kisas bo sa tin experticio, mi tampoco tine, pero pa trece experticio pa hende compronde e relacion cu abo hay un tiki cen, pasobra nan tin winstbelasting, pero ta manera nan ta pensa, pasobra e grupo cu ta gana cen no ta esun di Boneiru. Tin ganamento di cen bruto na Boneiru? Si. Ta sigur, nos tur ta honesto cu otro. Di cen ta kore na riu. Ami di djis nochi un voorbeeld di un caso cu mi sa di un meneer cu conta mi kila pasa den. El a bay kinan na Kooiman, el a bay cumpra e blad di marmer. No usa Kooiman di no mar no Pa? Ok, awel. Un hardware. Awel, un hardware. Si nos tur sa ta cual. Si. Anto el a bay cumpra kinan anto e tabata seishent dollar. Pa locual mi sa cumpra cu ta di marmer pa e pone den su den su cushina. Dor ki ta bay na Corsou la dici laga e toke check e prijs na Corsou. Ora yega Corsou e mesun cos ey ta costa treshen florin. Ora ley puntra nan cu nan por mande pa e compania di trece container di CP nan di no di mester bo ta paga kinan bay tum'e aya. Ora bo yega Boneiru bay tum'e. Dus paga e treshen bay tum'e. Si. E mesun kompania? E mesun kompania. Bo si el a kumpra akinan ta seishen dòler, anto el a paga treshen, tum'é akinan pa treshen. Anto mi ta kere esei bisa hopi. No, mi sa, mi sa ku ta bisa hopi. Anto esei ta nos problema di e preis tambe ku haltu, ta un di nan, pero no ta un kompania so tin di nos hermano isla bisiña aki, tin mas ta bin. Tur ta bin kinan awor. Kòrtiku pa mi duna duna boso a mas chèns tambe. Keda un rato riba esei, por ehèmpel, nos a haña un subida enorme den preis di konstrukshon di kas. Ora mi a yega Boneiru mi ta kòrda pa seishent florin, leu mai florin, seishent dòler, awor ke bo no ta traha un kas ku no ta mil ochoshent dòler pa meter kuadrá. Kua boneriano por traha ei? Ku tur asta subida di garantiefonds wes ta treshent binti sinku en tin. Pasobra nos middelklasse, oké. Dus mi pregunta tabata basikamente. Lo bini mas diskushon riba e tema aki? Ya mi mi ta keda vet riba e mesun. No chi, mi mi atrobe mi ta bisa bo ta tende hopi grito di tur banda no, pero bo ta tende grito ta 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 bai diskutí ta kiko pero no chi te ainda niun hende no a sali bisa esaki ta e solushon. No, solushon no tin nan fásil. P'esei mes, tin un hende no a yega pa bisa a ta e solushon aki. Paso dikon nochi hopi kos ta hunga ròl i tin hopi kos tambe ku ta hunga ròl ku no ta den nos man, ku bo no tin laat nos bisa grip riba dje. Paso por ta bo por handle e pida aki, pero e otro un grip ku ta sosodé pafó, mundial i skarsedat di produkto. Paso nochi fruta ta liber di impuesto, berdura, masha hopi kos mes, asta kodushi ta liber, buskuchi, hariña, pan. Nochi, nos por bisa ta ta karni por bisa bo ta paga e 8% riba dje, pero kosnan básiko Ta por nada. Ta por nada, exactamente. Dus ami ta kere, mi opinion ta ku nos mester kuminsá ku e leinan antikuá ku tin. Nos a papia hopi bia dje esei tambe den raad, den komishonnan, den den reunionnan di raad nochi. Pa bo kuminsá aktua, bo mester kuminsá kambia bo leinan. Anto mi ta di mi ta komprondé. Nòmber bo lei ku bo ta bisa ku mester kambia? E lei ku bo tin ku ku toezicht en haven por drenta pa hasi kòntròle riba preis. Un hende bisa mi meinta riba prijs ta farfelu pa controla prijs claro ta tabata trece aki nan. Exactamente. Pasobra Danny tin un supermarket cu 50 producto, e tin un supermarket cu 200 producto, e tin un producto un supermarket cu 300 producto, con ta controla 600 producto? Dus loke loke mi ke bisa ta. Mi sinti nunca, entonces nada de ver cu boso como conservador, pa sinta hunto cu e grupo comerciante bisa tene aki, bo ta parti di Boneiru, bo tambe tin cu comporta bo cu reglanan etico. E tristo ta, net e cosnan cu no ta paga ABB, nan a bira mas caro. Te si, ma, ma, cada vez mi ta usa algo. Aki den bo bisa, bo ta mira e fruta den ta por nada, bo ta usa e palabra. Un kompania, mi no sa su nòmber, seis meter leu bo ta bai kumpra pan mainta, bo ta haña e produkto ei un seis bia mas karu. Nochi, anto ami ta keda bisa ku no mester a eliminá e winstbelasting. Si e ta un manera di pensa di bo. O ta un manera di pensa di mi. Pasobra na momento ku a introdusí vastgoedbelasting, bo mester a introdusí, mi ta kere por ta pasaba ku Stacia. Anto no pa Boneiru, laga Boneiru pasobra nan a, mi ta keda bisa ku aki kada bia, pasobra nan a kita e winstbelasting pasobra nan no tabata haña entrada di Saba ku Statia. A mi sa, nos aki Anto nos aki for. nan no ta haña entrada di Saba ku Statia, nan a introdusí vastgoedbelasting, nan a kai ariba ku tur hende tin hopi propiedat. Dus pa Nan, kobra. exactamente. Anto kaminda ku e winstbelasting a funshoná pa Boneiru. Anto dikon bo no ta tuma un inisiativa komo Rolanda bini ku un proposishon den Eilandsraad pa bisa gobièrnu hulandes tende mi ke pa bo kita winstbelasting? Mi a papia hopi bia No, anochi. papia no. Un inisiativa ke bira formal ku Eilandsraad ta komo nos representante di pueblo ku ta bisa Exactamente. e e e echo ku e winstbelasting no t'ei ta perhudiká nos en bes di duna nos. Exactamente. Si, mi por hasié anochi. No, tabata di Tabata tabata mi di den bo deseo. man. Exactamente, mi por hasié. Pero no ta zomaar asina, atrobe prome ku mi hasié, Lógico, atrobe mi mi ta tin ku bolbe pasobra pa bolbe wak atrobe influencianan. Berdad cu awor aki lo e sigui combini nos. Dus pero e ta un bon idea nochi. Ami ta kere un Ta bosan, no? Ta bosan tin e iniciativa den bosan algo man. practico cu lo por yuda, laat nos bisa rapido, un sistema cu Publica prijsnan unda ta mas barata. Anto esun ku ta mi ta kere ku nos tur tambe komo komo konsumidó por yuda esun ku ta karu ta keda para kuné. Esei mi a bisa bo e tienda di konsumidó ku tin ku hasi e trabou ei aparentemente su sèn no ta yega. Dus e ora mi ta pidi Eilandstraat, bosan ta Eiland bosan ta parti di Eilandstraat, bosan ta Eilandstraat kompleto, bosan ta parti di Eilandstraat pa kòrda ku bosan por tuma inisiativa bisa tene ki ta 60.000 Nochi nos tambe ta sintié. Nos tambe ta sintié. Nos tambe tin ku wak na unda te kumpra ta unda ta mas barata. Ke men nos sa, nos no ta kuenta ku nos no ta sintié. Nos tambe ta sintié. Nos tambe ta sinta pensa brainwash. Kada bia esaki ta bin. E ta, e ta bin komo tema di diskushon. Ok. Sí, sigur sigur. Nos ta, nos ta bastante ku haña mas oportunidat pasobra nos e tempu ta kaba. Un di e diskushonnan ku ta tin ultimo akinan tabata e diskushon di nos pilar ekonómiko ta turismo. Ayabanda pidi seis miyon, no por duna seis miyon mesora, mester bira un tiki ménos, pero mester kuminsá un kaminda así, pasobra mester mester keda duna e e mester kabai ku ta produsí kuminda, òf e galiña ku ta pone webu ei, mester keda duna e la yena, sino e ta. Ki ta e pensamentu di bosnan pa ku turismo na Boneiru? Turismo bèrdat ta un pilá, unu. Dos, mester invertí den dje? Sí. Na unda mester invertí? Kon mester invertí? Bo ta tin un pensamentu? Mi opinion Nos ta. no papia di bedrag, no? Nos No, papia di mi, bedrag. mi opinion ta ku nos sa ku ta turismo ta e pilar ku mester bin invertí den dje, esei ta sigur, no tin duda pa hasi esei. Un kos mi ta bisa si tambe ta, awor ku a sali ta pidi mas sèn, masha nètjes. Mi tambe a mak mei un biaha tempu di MPB a organisa un conferencia di turismo. Mi ta corda dentro tin un señora hulandes a lanta para gewoon bisa na boca grandi cu e ta cobra e belasting pero e no ta draag e af. Anto mi a bai haci onderzoek anto tin basta cen riba caya cu no a draag af. Anto mi a bisa si twintig haci su huiswerk Abo bo ta bin bisa awor aki ku si ta kobrando tantu sèn na toerisme belasting, mester duna bèk ku nee. Awor kon a para ku esun ku a kobra anto ku no a drag af? Pasobra awor aki nos a kambia bai un sistema otro pasobra dor di mes e motibu ei ku no ta drag af òf e persona sinta riba su kuminsá hasi kòntròl un ta hasi el'e. Pero ban tene Rolando a bisa keda kobra esunnan ku debe. Sandra tambe of ta abo? Sandra a bisa, ami tambe a bisa. Ami a puntra na diputado ki te pasa na mart di aña aki. Diputado a kontestá ku bo bai sinku aña bèk. Mi sa kuantu sèn ainda por hasi pero mi ta eens ku un parti di e sèn ku bo ta kobra pa toerisme belasting mester bai bèk den turismo i ta un kos ta pidi nan kiko bo plan ta, kiko bo ta bai hasié, bin ku sifra, anto ora pasobra no ta pa loko awoki ta manda sèn. Bo mira? Anto si nan hasi nan huiswerk di nan banda, anto mi ta mira pakiko mester bin un diskushon ki kos nei, anto ora ta masha fásil achi ku mi bai pidi mas sèn na kas. Bisa. Si bo bisa bo si, pero bo tin hasi tal huiswerk, awor ku abo tin mester sèn tòg, bo ta basa huiswerk pa bo haña sèn tòg, awor bo ta kiko bo tin di skonde ku bo no ke hasi bo huiswerk. Pero ta bai papia ku bo sa Bo manera? Landsraad Ami ta ta na open. fabor pa invertí. Sí, Mi e diskushon konti ku hasié mi ta lag'é Ami fondo ta ku ta bo sa di ku diskutié Ami ta di e tin balor agregá akinan. No, ami ta di opinion ku turismo E semper e mester bai den balansa. Anto mi ta kontentu ku mi a tende e direktor bisa awor aki nan a hinka e mikro turismo den nan programa. Pasobra dikon nochi? Turismo semper la blui, pero pa ken? Pa nos lokalnan? Masha poko mes. Anto ta p'esei nan no por kompetí tampoko. Ta p'esei mi ta kontentu ku mi a tende e mikro turismo. Tambe ta bia den. Tambe ta bia den pasobra t'esei ta parti di nos programa di gobernashon i tambe bo sa sigur e ora ei ku nos lokalnan tambe ta wòrdu bei betrokken anto ku nan tambe por kome un pida for di e bolo. Sí, pero loke mi ke puntra básikamente ta no por ta posibel si Pa no inverti mas sèn den turismo. Mi a metí si biurat. Kuantu mi no ta diskutí? Exactamente. No, paso. Un florin o ta dies dòler. Esei ta. No, chi. Mi a skucha. Si, ta dékada, ta dékadas nan a keda haña e mes un. Ke men, bo ta di akuerdo ku mi? Si, Klaro, pero den balansa i sigur manera mi a tende wòrdu ki e mikroturismo no, chi. Ke meni ku nos hende lokal, anto mi ta bisa wak, bo no por mustra dede un kaminda so, pasobra nos tambe di parti miembronan di Raad, nos tambe mester bini ku plannan konkreto kon nos ta bai frena di tur e stazjèrnan ku ta bini, ku ta nan ta den e sektor turístiko, nos tambe mester bini pa frena konhuntamente, wak bo no bai stòp e kompleto. Pasobra nos tambe, nos yunan tambe por bai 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 stagiá, bai stage pafó, pero bo ta bisa no, pa e sektor aki X kantidat. Dus mi ta kere nos tambe komo miembronan di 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 Konseho Insular, di Raad, nos tambe tin un tarea konhuntamente ku Kolegio Ehekutivo i e departamento di TCB pa sinta huntu pa yega na un plan konkreto kon nos ta bai sigui. El a mishi ku un punto ku ta ku ta molestiá ami masha hopi mes, ku sifra mustra mi ku 52 por siento di nos poblashon laboral no tin startkwalificatie, sertificado ku nan no tin un diploma. Ayera Verushka ta ta kinan tambe ta si mi ku e hotel sektor di hotel ayera el a bisa 104 hende nan ta representá, mas ku 4000 i piko hende ta trae den, nan no por pasa ku ku paga solamente e kondishon primario ku ta salario. No papia ku e di kondishon sekundario ku e di penshon ku vakansi toelage, no bin mes einan pasobra nan no tin. E ta preokupa mi si e ta un banda. Di otro banda loke ta preokupa mi si no tin e startkwalificatie e hende ku drenta aden no por krese. Ta kama meisje ta keda pasobra oke si e ta un. E di dos. Atrobe den diskushon mi ta pidi Eilandstraat pa diskutí pasobra te esei ta nos problemanan ku tin. E ora mi pregunta básiko m'a dun'é komo ehèmpel, bo tin un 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 Nina su domein ku mi tin masha apresio p'e, un domein ku ta kana manera trein, su sosial domein, biblioteek, tur. Is that the priority awor aki pa pais? Ami ta kere. No ku pa kaba so tambe ta bon bon ku tin esa tambe kisas e ta yama mi zundra mi tambe pero ta yega un momento dado bo tin ku skohe si bisa tende kon nos ta ban sigui ku e pais aki. Si nos a skohe nochi. Ta por nada nos a sebia di Ola. Si nos si nos si nos a skohe pa turismo ta nos pilar mas importante. Nos ta lat kaba pero nta ainda no no mi no no nos ta tras di ora. Mi pensamentu esaki ta mesun kos ku nos a pèrdè den arena di konstrukshon k'eseinan nos mester yega un kaminda ku e formashon kaminda nochi ta bisi tin tur tipo di opleiding na mbo k'esei nos mes mester kuminsa Leid op hende pa ban komo dirigidó den e sektor di turismo. Sino aki aki dies, binti aña e ta bira pió tòg. Nos tin ku keda importá hende, nos hendenan ta kai afó. Mi ta kere awor aki sigur ku ta buta mas énfasis riba e asuntu di turismo pa ban sigui krese huntu kuné di un òf otro forma mi ta kere mester kuminsá ku opleidingennan Direkshonnan propagandá ku ta esei ta nos pe kuinsa fe na edukashon mas mas abou pa pa muchanan haña kon nan ta bisa insentivo pa nan por skohe pero un mucha no tin informashon kiko kiko bo bo isla ta basa riba dje. Rolando mi ta duna un ehempel awe meinta a pasa e lei ku tur hende ku ta kore boto mester tin vaarbewijs to? Si. Un di e cursonan ta VHF, con ta cu radio. Correcto. O sa ok. Si. O tin hendenan cu ta traha na hotelnan, cu tin 30 aña na hotel, nan sa ni lesa ni skibi. Si of no? Si, correcto. Pero cu ta traha ki radio miho cu bo cu mi. Correcto. Pero nan debe pasa examen. Muy probable nan ta druip. Pasobra nan no sa hulandes. Correcto. Dus nan ta wordo balora of balota, como ke yam'é, riba nan conocemento di hulandes y no nan conocemento di e radio. Ok. E ta pasa eigenlijk, e ta pasa un tiki buiten bo san om, pasobra ta lei Nochi, atro. mi ta kere ku e examen ei mester bin na hulandes. Mi ta comprende, pero pero no I mester. si ta na hulandes so e ta bin nochi, anto nos tin ku boga pa e bin na papiamentu tambe. E discusion mi ke pa mi ta corda bo mi no ta culpa pero mi ta mi ta capta cosnan den comunidad cu bo san kisas tur dia no ta capta. Nochi mescos mi por duna nochi. Cu ta profundidad di e comunidad. Si, mescos cu un ehempel. Nochi. Mi ta mira mesun boneriano ta rabia pasobra tur capitan di e barco ta homber blanco. Ta mi pone bruto. Ta homber blanco. Den homber No, no, mi ta di un famia di hopi capitan di lama. Nochi, mescos cu e relatonan cu ta wordo traha di e reunionnan. Ta no lo di. Ta no, nochi mi a boga, mi a pidi, mi a hasi petishon pa nan sali na papiamentu, pasobra ta pa nos hendenan lesa komprondé, Trouw tòg? raadsbesluit, Lushi. No pidi mas. Pasobra mañan bo bai, el a keda na petishon. E lokual El a keda pa wòrdu atendé, sí. E lokual ku Nochi ta bisa ei, mi ta kere ku por. Dikon e barera, ami por papia di un eksperensia ku mi mes a mak mi. Na mi, na mi, na mi trabou, mi mester a bai entrevista ku dos hóben pa a drenta nos trabou. Ami ku mi hefe, Aníbal, nos a palabrá. E di, Ami bai, pasobra e di mes e ta di, si. Idioma hulandes no ta un barera. Nos a palabr'é, ma bai ku. Konosementu ta e echo. Bo ta bai pas idioma, bo ta bai No, pasobra mi sa ke ta bin huntu ora ku bo haña bo ku ku koleganan di Hulanda ku ta bin bisa, pero e hulandes. Ta swak. Ma para ariba, ata e kolega la bai siña ta bin bèk, ata e ta traha. Ke por? E tabata ke, e ta bisa mucha homber no por a dominá hulandes. No, esei bo ta un barera, ta un diskriminashon. Hulandes no ta nos lenga E sigur si materno. Anto, papiamentu wòrdu rekonosé. mi ta kere ku e pidi e nos mester hasié general, tantu pa esun ku nochi menshoná, esun di boto ku kiko. Kiko ku presentá ku ta lei ta eksigí, nos pió manera kolega Elbert Mackay ta bisa, Ku e papiamentu haña su rekonosementu, nos mester but'é ku ta un eksigensia ku e hende mester tin oportunidat di por pasa den su lenga. Nochi ta pregunta ku a hasi tambe, mi di mi mes persona tambe a hasi e pregunta ei di nos piskadónan pa ku e e pasamentu di eksamen ku eseinan. No anochi, esei no ta no ta e intenshon, mi no ta kere ta e intenshon, anto si ta e intenshon ta esei ta pa pasa na hulandes anto nos ta ei, nos tin ku Manera nochi ta bisa ta sea via di Raadsbesluit of kon nos ta bai hacié, pero pa nos piscadónan, eigenlijk pa tur hende bo mester tin un un escoho, esun cu ke hacié na Hulandes, esun cu ke hacié na Papiamento. Pasobra esey tambe ta ora bo bai pasa examen, no? Ora bo pasa examen di coremento, bo a comprende cu bo por, pasobra el a pasa cu mi mes, bo por scoge sea Hulandes of Papiamento. Y tur dos a reconoce ori. Exactamente. Segun mi na school nan sa examen di asina ke muchanan ku pasa examen di. No, pero eso di VHF ta algo pa tende. Correcto. Punto dolorido na Boneiru. Ku tin awor ki ta bosan so tin un kontest'é den kuadro di bosan begroting nobo ku ta bai. Ekonomia di Boneiru ta stanká. No, mi ta di akuerdo ku nos. No, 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 mi ka mi ta apresiá ku e ta stanká pasobra. Deputado Angelica no por den un su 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 informacion no por contesta cuanto bouwvergunning ta sali, asunto di asfalt ta pega, no tin hefe di RNO, no tin hefe di ken, no tin hefe di kico, no tin bo bo uitvoeringscapaciteit ta stanca tambe pasobra bo aparato no ta carga No cu ci sa con hefenan. politica tin ca den otro, con e ta fluistercampaña. Ok, ban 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 Pa ami ta ban ban fluistercampaña. concreet. Tin hefe di RNO aki? Nos tin e hefe interim. Interim. Sí. Tin hefe di PNO? Nos a kaba tuma un hefe di PNO. Tin hefe di BNO? Nan ta bezig ku e. Tin hefe di sorry, voorlichtingsdienst? No, chi nos Financiën? Gobierno ta bezig ku esei dikon? Paso pa evita manera pasa den pasado, mama ku kuater sinku pechi. Mi ta komprendé. Anto bo ta haña un hende manera e último bianan, e último, jammer, pasobra mi sa ku nos gezaghebber Soliano nèt el a wòrdu tumá den dins, mi ta sa ku e si lo tabata por ku e kargo i no manera otronan ku ta sali na na kareda òf pasobra nan no por, pasobra ta p'esei mes nochi manera nos a bisa den prinsipio no ta hasi kos pa loko mas, ta traha un bon profil. Pasobra bo sa ku na momento bo a tuma e hende ei, e hende ei, pasobra e e esei tambe ta krea instabilidat. Kada bia ku bo tin un hende nobo, un par di luna, bai, un aña, bai. Anto ki ta pasa? Manera semper nos a boga, nos ke wak den nos besindario, e diaspora ei, ta p'esei mes. Anto promé, pasobra semper nos ta boga pa nos hendenan. Anto si ta por no por, bo ta bai e ora ei. Net bo a seri buraku na beno, bam, a presenta e Ok, pero e punto di economia stanká. Bo vergunning no ta sali. Kon? No, no ta Ki bo sa berdad contesta? pasobra si nan ta skucha, no, mi ta bolbe bisa. E gobièrnu aki tur djabièrnè kasi e tin su rueda di prensa. Anto si e hendenan siguiel e nan ta tende pasobra den esaki den nan ta. Eso djabièrnè en bèrdat mi mes a skuch'é un hulandes a lanta puntra señora Angelica kuantu bòka ku esaki el a bisa mi no por duna bo pasobra mi no sa. E no ta ten pasobra e no ta tin e sifranan e momento pero ami si a skucha e otronan ku e ta bisa ah e siman ki nos a saka tantu e siman ki nos a saka tantu. Ki ta pasa? Nunka nada no ta bon ora bo ta duna informashon, ai, nan ta bin ku e mesun kos, ku kiko, ku kua, tur siman e mesun kos. Dus, en ta bai bis, e no ta bin tur siman. E no, nochi e no ta stanká. E kos si ta un fluistercampaña, pasobra ami mes a topa diferente hende den pueblo, nan ta bisa mi, mi di ku nan e ta stanká na unda e ta stanká. Ayera bo di ta mi baby ora nan benta tanke Claro. nan benta tanke matrimonio. Si, pasobra awor ke nan ke claim e, masha nan ta claim e, pero. Mi pregunta ta, tanke matrimonio ta Sorry. wòrdu drechá e aña ainda? Nan a bisa tambe, den e reunion tambe a wòrdu bisa ku nan ta bai pa e aña aki e ta bai wòrdu di start. Ok. Oyente bo ta nia? No, riba, ok, laga si. E tambe diputado bisa duidelijk. No, pues ta dos camino so bo sa ta drecha bo sa cu Asfalt por corre pa loco, no No, no, no es pa loco. No, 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 no mane antes. No, no, mi sa. Afwatering, cu tur cosa ta bay corre. Ta bay di aeropuerto. No, chi nos a bisa toch ta tin un begroting, ta tin yen planes. Un decena y tanto. A bisa a laga E kua kua sèn? Ami ta puntra. Nos tambe Mi tambe a kaba puntra. Mi a kaba puntra si un sèn ta bai kolchon. Pasobra mi tambe tene mi kolega bisa ku tin sèn ki kos ei. No chi. Nan ta bai invertí na hasi yen kos. Ate begroting wak bisa nan wak den dje unda a paga e dos miyon anto hina tin un miyon. Anto si bo tin sèn bisa nan wak e begroting unta nos ta ta inventá No ni no mi nada. no mi sa mi sa. Si un hende bai wak e Pero e hende begroting. efo e hende efo no ta bai lesa esei. Loke solamente ke tende di bo tende dikon mi kaya ta kibrá. Dikon e e bo bisa No si chi tera kòrá no despues di dékadas a haña dos kaya drechá masha bunita Ta kua mes. esei ta? So di Poli Clareta. Aha. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Aha. Nochi boso no a touch un punto wori pero lagi bai mesora bek. Isa Ta punta. e trahadónan di por ehempel di hotel ku ta traha bou di un kompania nan ta traha por ehempel shete hende den un grupo pa hasi kambernan limpi. Laga nos pone un ehempel, nan ta haña e shete hende nei ta haña dies kamber pa nan hasi pa dia. Pero ku e subida ku ta tin, e minimum loon, nan a kita kuater hende, anto e tresnan ku a keda ei Tin ku hasi e mesun trabou. Dus mester tin un control riba eseinan tambe. Pa comprende pasobra e doño di trabou si ta keda cobra pa su dies kambernan, anto e tres hendenan tin ku hasi e trabou di e diesnan ku nan ta Subi e preshon di trabou, ma comprende ki bo ke ben. Kon por laga nan ta yega total loss a tardi. Danki. Mi ta aprecia. Esei ta un, mi no sa kua hotel. Por ta, ami por papia solamente ku hotelnan kaminda ku ta un mi nos tin. Pero nochi esei no ta un tarea pa un sindikato? Nos bisa ta un nos tin ku nos ta organisá ta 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 hotel Flamingo. Niun otro hotel no ta organisá pasobra trahadónan no ke bin, no sa dikon. Esei ta e e kos, Esei ta mi problema. Si, anto mi sa ku Por e ta trabou señor ta e un meneer trabou tin hopi rason, duro. mi sa si ku bèrdat ku Si tin. mi komprendé meneer, mi a komprendé manera ku No ta un hende ku ta traha p'e hotel mes, pero ku ta traha limpia e hotel via di un otro kompania. Por ta, esei ta Pasobra otro. el a bisa ku e kompania a keda kobra p'e dies kamanan, pero awor no tin shete trahadó, ta tres so tin. No, Pero tin. via di kompania tambe nan por organisá nan mes i afiliá na un. Tin hopi abuso laboral ta tuma lugá, tin hopi eksplotashon, esei nos ta bezig kuné ku SZW. Pero ta tip temanan ku tambe ku nos ke trese den Eilandsraad pa diskushon. Pa e lansa tambe yuda tuma posishon. Bia, mester nos lo bin kuné bèk. Dus, pa bo sa ekonomia no ta stanká. Unu. Bo sa ki ki nos pueblo por ferwagt awor ku e begroting ta goedgekeurd, dat ra un pida wantaina di amienda, no? Sí, un pida amienda te e treso ta ku nan kita ful e sèn. Caminda cu nos a bezig cu fe tin tin tin, bo tin maki crea mescu cu tin un Un representante. Aruba huis Sí, mami di of sí. un Bonaire un Bonaire huis cu tin esey fe djes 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 cu yunca nan no no a a subi mesa pa haci di dje. Awor ki nos a a hasi esei, a te fe esei nan kita sèn. A te bisa, ta asina bo tin korason pa e pueblo. Pero yuda nos e pueblo esei. Ora ku e amienda bin ke tarda. CFT Tres por, dia. si, pero CFT por bisa ke e ta, si CFT bisa ke ta bon mes, ke ta Si. ok. E e e e desishon final ta den bo sa man tòg? Of si ora CFT bisa. Exactamente. Exactamente. Esei ta manda un Ba aviso. bisa CFT bisa e Si. e amienda ta zuiver, e ta Correcto. bon. Solamente e amienda aki nochi un ko E e ta ta un, hasi, e ta tarda. e ta stanka, si. Si. E ta stanka ora ku bo por kuminsá mas trempan, e ta para gewoon tur proseso, anto ban warda e kontesta. E pueblo ta skucha bo Saifo. Bini 25, Kie ta bay mira tangibel ke ta ke ta fula kuné? Kie ta bay mira? Ami ta mira ku si bo kohe e programa di gobernashon, ta kere esei tambe nos ta bay hasi tambe manera ku e frutanan bini pa trese dilanti, tin e parti ku a tuma hende kaba pa bay hasi e parti di di openbare vervoer, tin e. Mester bira un comienso di transporte publico? Sí, esei mester bay bira un comienso, si e ta cosa nos ta para riba dje, cu mester bay bira, nos ta bezig tambe pa bay revisa e leynan di bijvoorbeeld di taxi cu cu autobus, cu tambe ta un di nan cu ta riba dje. Tambe ta bin asunto mas tocante di cas. Barionan lo mira mehoransa? Sí, lo bay decha barionan cu tin completo completo den dje. Pasobra tambe nos ta pone awor di ki ku tin yen hende ke traha ke bin invertí sèn pa traha kas, pero bo tin bo regelnan ku tantu por siento di e kasnan ku bo bai traha mester bin kas sosial, e otro e otro parti bo por bende nan pa bo por saka sèn. Yen nan ta bin invertí sin bo ta gana algu. Nos por mira ku hür di kas ta e ba? Esei tambe nos ta bin bèk riba dje. Di e. Esei tambe ta un un kosto ku ta molestia nos. No si huur di kas baha òf nos ta papia di e supsidio. Huur subsidio. E supsidio, si. Huur subsidio ta unu, pero si bo traha kas tambe. E demanda. E demanda ta bira, nos bisa. Ora ku e demanda baha, prijs ta baha. Asina e merkado ta funshoná. Exactamente. Esei esei ta Seril a bisa e kaba. Mas gas bo traha, automatic e prijs por baha. Dus por ta menos entregamentu di tereno, pero mas posibilidad pa yega na un kas. Pasobra esei ta importante. No e tereno, pero e dak riba bo kabes. E importante mi ta kere diputado tambe trese dilanti, nos ta, wak, nos por papia riba tereno, pero awor mi ta kere nos tin ku focus riba bibienda. Naturalmente esun ku tin forsa pa traha su kas tambe mester tin derecho pa hasié, ke nan tin ku kana den balansa. Pero manera nochi mes a splika. Fundashon Kas Boreal ta den un problema, nos tur sa. Manera nochi mes a bisa di kuantu 1600 dòler pa vierkante meter. E ta di Awor ki nos tin ku focus mas riba bibienda pa hende. Natural diputado di infrastruktura mes a bisa tin un patras aki mes tin un na na Lawari? Si, korekto i na i na Rincon. Ke manera nos ta focus kon pa hende yega na un bibienda pagabel. Anto naturalmente ta kana huntu ku esei tambe ku di mes ku kasnan bira mas tantu preisnan ta kana un. Exactamente pasobra e lo Ta bai. henter un balansa ku bo tin ku hasi no. E lo bai ta proyektonan di PPP. Anto tambe anochi por a scucha cu nos a cabaya dieseis miyon pa caminda, dus mi ta kere cu esey tambe lo bay mira tambe. Di prioridad di caminda, caminda di Bruce ta bin? Si. Akor mi sa si. Mi ta koe bo sa riba di. Nos ta lag'e pa sorpresa anochi. Nochi nos ta nos ta lag'e pa sorpresa. Dieseis miyon anto prome bia no bisa bo ku bo tin ku hasi asina aki bo tin pone asfalt bo tin pone klenko unda bo debe ponele. Pero nochi. Dieseis miyon ku e diputado ta disidí. Por disidí. Nochi wak ami ami ta bisa ta no ta kosnan ku bo mester broma kuné kaminda di bruchi yanga asfalt a kore pasobra e kos ei no ta kos di broma kuné. E kosnan ei ta kosnan ku tin derecho, e pueblo tin derecho riba riba kosnan di broma kuné. Ora nos yena 2005, anto ku e hende ta mira i sinti un desaroyo positivo, kaminda ku nos hendenan lokal nochi tambe ta partisipá, tambe ta kome for di e bolo, kaminda nan ta mira ku e hende lokal a bai dilanti. Teori mi ta papia di desaroyo. Teori mi ta papia di di ekonomia a blui. Prome ku bai ku vakashon den novèmber mi ta trese bosan bèk pasobra mi no ta kla ku bosan komo koalishon. Mi duna bosan mas oportunidat pasobra un ora no ta sufisiente. Mi ta konsiente, mi sa ku sa tin mas kos na bushi pa papia, pero un ora ta un ora. Un kos tambe nochi pa e asuntu di prijs pa baha e prijs pa ora bo ta traha kas, bo tin zòrginan, bo tin mas negoshi ta bende i kuné. No Nos mester tin tin un plan den monopolio, tapara. no mester tin un monopolio over di esei tambe. So un dje cosa mi ke No, discuti Gino, ku tin Santa. un plan pa esei den tapara, Sí. pero mester tin samenwerking. Pasobra Sa mi ta bisa wak, gobierno por hasi hopi, pero aki for tambe mester tin Sí, union. sí, sí, lógico. Pasobra si nos uni, bo uni, bo a kumpra e kos aki den un bulk, En ta kumbiní kada un di nan si ba si si ba manda buska un container di santu, un container di samen, un container di palu, konhuntamente, en bes di bo kumpra, la no bisa un pida, ba kumpra seis pida, e preis un ta baha, 100%. tur no ta bien benefisiá di dje. Tuma inisiativa Dus ta boso no. esei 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 no sabí bo esei dje. ta e Bo kos tin ku no. siña P'esei parti nos e por bolo. hasi hopi kos, pero e hende tambe mester ta, kon nan ta bisa, disponibel pa yuda su mes i pa Pa den union pa hasi kos. No, mi ta di akuerdo ku bo. Dus, mi, por ehempel, un di e temanan ku mi ke papia ku boso kon ta bai sigui ku kompanianan di gobièrnu ku tin 30 aña no a kumpli at all ku loke nan e set up ta ta. Nan ta niun ta paga dividendo. Kosa so ta kosta. Pero, danki ku boso a bia awe. Danki pa Keda oportunidat tambe sí, nochi. dale, sera. Un algo mi ke bisa prome nos sera. Papia nechi. Kaba ku otro hende no ta e kos. Un hende ku ta bisti na e paña mas bunita ke tin no ta bisa su personalidat. Así es ta. Bo hechosnan ta konta. I desei e pueblo aki por konta ku e gobièrnu aki. Ta den frutanan bo ta konosé parti. Sí, sí. Pa kana papia nèchi, ta tur emisora. Critica hende, caba cu personalidad di hende, esey ta tumando lugar ultimo. Pero derde laga, derde laga un bon mensahe cu sa Un bon, si, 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 bon, bon. Correcto. Esey ta mi mensahe pa pueblo, tene cuenta cu papiamento di nechi paso tabata tin periodonan largo, diripiente awor tur cos Ta nos. Tene cuenta cu bo echa tira. Shona te waya cu yo echa tira cu compa Nancy cu tur. Shona te waya cu yo. Danki Nancy. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.